Thank 540, 540, 540. Maʻu? Maʻu. Kole atu ke fakamanatu pē ke nautolu ke nau ʻiloʻi ʻa e pāku, ka te fakamolemole ko e pāku ʻoku pē mo e pāku ʻi mui ko ē. Ko e tafaʻaki mai ki he ʻuhinga, kole atu ke nau pē taha ke mo e fānau, fakapō, ka takitaha tangata ke nau maʻu e, ko e ke mālō. 388. 388. 388. 388. Tafita ia. 497. 497. Fakatapu mo e ʻAlamaite ʻo e Tolu Toputapu. Mafua ʻo ʻAfiona ʻe Femāmenite. ʻA ko e tautauʻanga ʻo Siu Mafua Ola, ko Siu Alaimoana ʻe Tavake. Tapu mo e potu toputapu ko eni, kuo fakatapui, ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni pea mo hotau ʻOtua. Tapu atu ki he ʻEiki Fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Ka ko e muʻavaka ʻo e kātoanga ʻApitanga Mamahi ni. Taʻahine Fahu, ʻEiki Sālote Lupepauʻu Tuita Taione. Tapu atu ki he ʻUlumotuʻa, Sefanaia Tuitavake, pea mo houʻeiki. Tapu atu, kau ʻAtoa, pea ʻoku ou kole ha ngofua, ko Pangai, ʻi he tuʻunga mātuʻa, faifekau kae ʻumaʻā e kau sētuata ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ke tau fai pē ha lotu fakafetaʻi. He koloa fisifisimuʻa, kuo taʻemālie ai ho loto fale, pea afuhia ai ʻa e siasi, ka ko e fofonga ʻo ʻIsileli, kuo tatau mai he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi kitautolu, ke mou kātaki ʻo meʻa hake, kamata ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni pea mo hotau ʻOtua, ʻaki haʻatau hiva ʻi he himi 400, pea mou meʻa hake ke tau hiva. ʻOku fai fufunaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala he peau. e lelei, kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tolu ʻoku lusa pē, kaukaua pea loi. Ko taivasi taʻelotu ē, ʻikai kātoanga ia. Papala fua Lāsalosi, mo nofo fiekaia. Nima ʻo e veesi. Ka malu ʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Ha kovi lahi ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Veesi fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē, ʻe hā kotoa ʻamui. Meʻa hifo. Tau ʻetau lēsoni pē mei he ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, 12 e vahe, te u lau atu mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono ua. Hepelū vahe 12, ʻuluaki ki he 2. ʻE u pehē atu ʻo lau. ʻAua pē ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻe ha ʻao kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu pehē fau, ko ia ke tau huʻihuʻi ʻa e fakamamafa kotoa pē mo e angahala ʻoku tau moʻua ngofua ki ai. Pea tau kītaki atu ʻetau lele he fakapuepue kuo talahomaki mai kiate kitautolu, ʻo tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui mo hono fakaʻau, ʻio ʻa Sīsū, ʻa ia ko e meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe talahomaki ʻiate ia, ko ē naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai, naʻe ʻikai te ne tokaʻi hono fakamaaʻi, pea kuo ne nofo hifo mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. Tau pehē ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, tapu mo e potu toputapu ni. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kotoa pē. Kae ʻatā pē moʻoku ʻa e kiʻi faingamālie ke fai pē ha kiʻi vahevahe ʻi he lēsoni ko eni, ke ʻomi haʻatau fakalotolahi ko e ʻuhinga ko e ʻapitanga mamahi ni. Ko e talanoa ʻo e lēsoni naʻa ku lau ko e, ʻoku kamata pē mei he vahe 11 e fakamatala ki he kakai naʻa nau tui. Talanoa ki he, pea hangē nai pē ko e talanoa ʻo e fakatahataha pe ko e fakamāʻopoʻopo ʻa e talanoa ʻo e kakai tui. Pea mo e anga pē ʻenau fononga naʻe fai. Pea hangē ʻoku fakaʻosi ʻaki e talanoa ʻo e vahe 11, neongo kotoa pē naʻa nau tui ka naʻa nau mate kotoa pē, ʻo ʻikai te nau aʻusia e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku hanga ʻe he vahe 12 ʻo ʻomai e fakakaukau ko ʻetau ʻi heni, pea ʻoku ʻi hotau ʻao ʻa e kakai kuo nau hao atu pē mei he moʻui ko eni. Hangē pē ʻoku tala mai ʻe he kiʻi lēsoni ko eni, ʻi he fale ko eni, ka ʻoku ʻi he ʻao e kau fakamoʻoni ʻoku ʻi hotau haʻohaʻonga ʻi he ʻaho ko eni. Pea hangē pē ʻe tō e kiʻi tokoni pea mo e kiʻi fakakaukau ko eni e kakai kuo nau hao atu pē mei he moʻui ni, naʻa nau ikuna ʻo hangē ko e talanoa ʻa e ngaahi veesi ʻuluaki ʻi he vahe 11. Ko eni e kakai naʻa nau mate tui kotoa pē. Ka ko e kakai naʻe ʻikai ke nau aʻusia ʻa e talaʻofa, ʻa ia kuo hoko mai pea mo e ʻEiki. Ka kuo ʻomi e foʻi fakakaukau ko e, ko ia kotoa pē kuo ne hiki atu pē mei he moʻui ni, kuo ne pau pē ia ke ne maʻu fakaʻilonga. Pea hangē pē ko e fakakaukau ko e nofo ʻo mamata sio ʻakapulu pe ko e mamata ki he ngaahi sipoti, ʻo hangē ko e talanoa ʻo e hahaʻo ʻo e ngaahi laumālie ko eni. Ko e kakai kuo nau hao atu, kakai kuo nau muʻomuʻa atu ʻo makatuʻunga ʻi heʻenau tui. Pea hangē pē kiʻi fakalotolahi, ko e fakalotolahi ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Naʻa ne lele ʻi he fakapuepue, naʻa ne tau ʻa e tau lelei, naʻa ne puke ki he tui totonu. Pea hangē pē ʻoku tau talanoa ʻi he efiafi ni, ka ʻoku ne ʻi he ʻao e kau fakamoʻoni. Pea ko e ngāue e kau fakamoʻoni ko eni ko ʻenau fakaʻamu ke tala mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa nau fai pea mo feia e hala fononga. Ko e kau fakamoʻoni kotoa ko eni, ko ʻenau meʻa ʻoku fai, ko ʻenau sio mai, ko kitautolu eni ʻoku lele ʻi he kuonga ni. Ko e toki tala mai he ʻaposetolo, huʻihuʻi atu e ngaahi fakamamafa. He ko e lele kotoa pē ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamamafa ʻi he moʻui. Hangē pē ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai, ko e hangē pē ni ha mata sipoti ʻoku fai. Pea ʻoku nofo e kau fakamoʻoni ʻo sio mai ki heʻetau fononga ʻoku fai, pea mo e fakanaʻunaʻu kuo fai he ʻaposetolo, huʻihuʻi atu e ngaahi meʻa, ngaahi fakamamafa. He ko e taimi ʻoku tau ʻikai ke lava huʻi e ngaahi fakamamafa, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo toho kitautolu. ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo tali ange ki he ngaahi meʻa ʻa e lotu. Pea ʻikai ko ia pē ʻoku tala mai, toe hanga ʻo toʻo atu mai mo e ngaahi angahala ʻa ia ʻoku tau moʻua ngofua ki ai. Mālie he ʻaho ni pea mo e anga ia e fakakaukau ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pea mo ʻene fakaʻānaua mai ki he fānau pea mo e fakamokopuna. Ki he ʻulumotuʻa pea mo e kāinga kotoa pē. Ko e lele ʻoku fai ʻi he fakapuepue ʻoku pau pē ia ke ke huʻihuʻi atu ʻa e ngaahi fakamamafa kotoa pē. Pau pē ia ke ke hanga ʻo huʻihuʻi atu ʻa e ngaahi angahala kotoa pē ʻoku tau moʻua ngofua ki ai. He koeʻuhi, ko e lele ʻoku tau fai. ʻEiki Leti, kae ʻumaʻā e fānau, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa pea mo e fāmili hono kotoa pē. Ngaahi fakamamafa ko ē ʻoku tau moʻua ngofua ki ai, ko e meʻa ia ʻoku tau tōʻohi ai ʻi he taimi kotoa, ʻi heʻetau lele ʻoku fai he fakapuepue. Kau fakaʻamu mai e ʻaposetolo ke tau hanga ʻo huʻi e ngaahi fakamamafa kotoa pē. Tau fakakaukau ko e hā koā e fakamamafa. Talanoa ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō. Talamai tuku ʻa e loi. Ka ke ʻofa ki he kakai kotoa pē. Tā ko ē ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi angahala ia ʻoku tau moʻua ngofua ki ai. He ko e ngutu loi kotoa pē ia ʻoku tau fai maʻu pē ʻi he momeniti kotoa pē ʻoku tau talanoa ai. Tā ko ē ko e angahala ia ʻoku ne hanga ʻo toho kitautolu ke tau tōʻohi heʻetau lele ʻoku fai he fakapuepue. Fakaʻamu e ʻaposetolo, hanga ange ʻo kiʻi huʻihuʻi atu. ʻI he ʻao ʻo e kau fakamoʻoni ʻoku ʻi hotau lotolotonga, ko ʻenau kole ia pea mo ʻenau fakakaukau, pea mo ʻenau fakaʻamu mai kiate kitautolu ke tau aʻusia ʻa e pale ʻo e moʻui. Pau pē ia ke tau vete atu e ngaahi meʻa ko ē. Ko e pē ko e taimi ia ʻoku vete ngataʻa. ʻOku pehē atu ke toʻo e ngaahi fakamamafa, fie fakavetevete pē ʻesi ke toʻo. He koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa teuteu ai. Taimi ko ē ʻoku tau lele ai he fakapuepue pea ʻoku toʻo ngataʻa e ngaahi meʻa ia ʻoku totonu ke homo atu. Hangē pē ko e talanoa ʻa e sipoti, ʻoku ʻikai ke lele ha taha ia mo e ngaahi fakamamafa. He ko e hā hono ʻuhinga ʻoku tala mai, ko e takimuʻa ʻa Sīsū ko ena ʻoku ʻi muʻa. Pea pau pē ia ke tau lava ʻo sio ki ai, ʻo mamata ki ai ki heʻene ngāue naʻe fai. Naʻa ne hanga ʻo fakangalongaloʻi e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne piki ki ai. Tala mai naʻa ne toʻo e tamaioʻeiki. Pea ʻiloange naʻe hā ʻiate ia e tōʻonga e tangata. Pea ne hanga ʻo fakamoʻulaloaʻi ʻa ʻene moʻui ʻi heʻene fai talangofua, ʻo ne pekia ʻi he kolosi koeʻuhi pē ko kitautolu. Kāinga, ko hotau fakaʻaʻu ko e ʻEiki. He ko ia ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ikuna e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻEne fiefia ke ne fai talangofua ki he ngaahi meʻa kotoa pē naʻe talahumaki kiate ia. Pea ne mate, ʻo ne ʻikai tokaʻi ʻa e fakamaaʻi ka ne mate ʻi he kalusefai, koeʻuhi pē ke ne ʻafio pē mei he nima toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e Tamai. Ko e ʻaho ni, ʻoku tau tui pē pea mo falala ko e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ʻoku ne kau ʻi he haʻohaʻonga ʻo e kau fakamoʻoni. Pea ko ʻene fakalotolahi eni kiate kitautolu. He koeʻuhi kuo ne tau ʻe ia ʻetau lelei. Ko ʻene fakalotolahi eni ki he fāmili, pea mo kitautolu kotoa pē. Ke tau lava ʻo ʻoatu mo tuku e ngaahi meʻa ia ʻoku tau moʻua ngofua. Liʻaki pea mo e ngaahi angahala kotoa pē, kae lava ke tau maʻamaʻa, ke tau lava sio ki hotau takimuʻa. He ko ia ia ʻoku ne fai hotau fakaʻū. Fakamolemole pē ʻe fai foki e kiʻi tala, sio hifo ki he lēsoni ko eni ʻoku ou lau pau. Pea u manatu pē au hangē ko e lēsoni ko e uike lotu ʻo ʻaneafi, ko e ʻaho fakaʻosi ia ʻemau fakaʻosi ʻemau uike lotu ʻi homau vāhenga. Pea ko e kaveinga fakaʻosi ʻoku tala mai, ke ʻoua muʻa naʻa faifai kuo tau nofo ʻaki e foʻi fakakaukau ʻo e tō ʻa e ʻofa pea mo e hanga ʻe he ʻUluaki Fā ʻo tuku ʻa Tonga ki he ʻOtua, ko ha meʻa ia ke tau ongoʻi pē kitautolu ia ko e talanoa pē ia pea mo e hisitōlia. Ka ko ha meʻa ke tau ʻilo pea mo ongoʻi naʻe ʻaʻahi mai ʻa e ʻOtua ki hotau kiʻi fonua ʻi Tonga. Tō ʻa e ʻofa ʻi ʻUtui ke fakamoʻoni naʻe ʻahia ʻe Sihova, ʻe he ʻOtua, ʻa hotau kiʻi fonua. Tala mai naʻe ʻasi pea mo e kolosi fakamisiteli Haʻapai ke fakamahino mai pē ki he kakai ʻo Tonga, kuo ʻaʻahi mai ʻa e ʻOtua ki he fonua pea mo hono kakai. Pea ʻoku ʻikai ko ha talanoa pē ia. Pea ʻoku ʻikai ko ha hisitōlia ia. Ka ko e meʻa ia ʻoku kakano ʻaki pea mo uho ʻaki ʻetau fononga ʻoku fai ʻi he moʻui ko eni. Ko ʻetau ʻilo ʻoku moʻui ʻa hotau ʻOtua. Pea hangē pē ko e palōfisai kuo fai ʻe he ʻUluaki Fā, ʻa Tonga kotoa pē te nau tofiʻa ʻaki e ʻOtua. Pea ʻikai ko e ʻaho ni ʻoku haʻo heni e kau fakamoʻoni ko ia. ʻOku ʻi hotau lotolotonga e kau kakai kuo nau fakamoʻoni kotoa mai ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua kuo ne fai. Pea tau lave ai. Kāinga pea mo e ʻulumotuʻa, ko Sīsū pē hotau fakaʻū. ʻIkai ke tau lava kitautolu ʻo aʻusia ʻa e fakahōifua, tau tōnounou kotoa pē mei he fakahōifua ki he ʻOtua. Ka ko e taʻataʻa pē ʻo e ʻEiki, ko ia ia ʻoku ne lava ke fai ʻa hotau fakaʻū. Hotau fakaʻū ʻoku fai ia ʻi hotau takimuʻa. Pea ka ʻikai pē ke tau lava ke vete pea mo ʻoatu e ngaahi fakamamafa, ka tau lava ʻo sio atu ki hotau takimuʻa, pea ke tokanga. Naʻe faifai ʻoku taki halaʻi koe ha meʻa ʻi he fonongaʻanga. Ko e ʻofa lahi atu ʻEiki Leti, ʻomai e fānau, ʻaho ni e fiefia. Hanga pē ʻo toe fakamanatu ange pe ko e hā ʻa e ngaahi meʻa ʻa e tangataʻeiki naʻa ne fai ʻa e talatalaifale kiate koe pea mo e fāmili. Pea ʻoku ne haʻo ʻiate kitautolu he ʻaho ni, pea mo ʻene fakaʻamu mai. Ngaahi meʻa lelei kotoa pē kuo ne tuku ʻi hotau haʻohaʻonga, ʻe tokoni kiate kitautolu he hala fononga. ke tau lava ʻo aʻutaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. Talamonū atu ki he ʻulumotuʻa, mai Taʻahine Misesi, ke maʻa kimoutolu kotoa pē. Fakatauange pē ke hoko ʻa e ngaahi ʻaho ʻoku ʻamanaki atu ke fai hano fakaheka ʻe he tamaioʻeiki ni, ke fai he langi ʻoku hangamālie. Pehē pē ʻa e kiʻi poupou. Mālō. Kātaki ke mou meʻa pē ʻi lalo. 581 ʻo e himi, 581, tau hiva. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻe hano pulonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka ʻoku ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Tuʻu ʻoku lau ki he nofo ko ia, taʻe ha mamahi mo taʻe ha pekia. Ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki he taimi kotoa. Tuʻu ʻe ʻi ai ʻa e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻo hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. Veesi fakaʻosi. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo e langi ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatuai. Pea ka ʻosi ha ngaahi kuonga, te u kei toʻoa pē ʻi hono fofonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka ʻoku ka sioa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. lotu. Tui ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. Mau tāpafua ho huafa ʻEiki. ʻOku kei Satai ai pē ʻa e ʻAfiona ʻoku teʻeki liua. Talamai ʻoku hā pē mo mole ʻa e ngaahi toʻutangata ia. Ko ʻemau tolonga taimi, ko e taimi siʻi. Ka ko ʻemau fakafetaʻiʻanga ia he houa fakakoloa ko eni. ʻOku ke ʻomi ʻa e faingamālie kiate kimautolu he hala fononga. Mau taimālie ha ʻOtua ʻofa, ha ʻOtua ʻoku lahi, ʻa e ʻOtua naʻe ʻikai ngaohi ia ʻe ha nima ʻo ha tangata. Ka ko e ʻOtua naʻe tupu ʻiate ia pē, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua ʻoku taʻemahakulea. He ʻoku ʻikai ha taha ke toe tatau, ha taha ʻe kaunga pea mo hoʻo ʻAfio. Mau fakamoʻoni atu ʻe ʻOtua he ʻaho fakakoloa ko eni. Naʻa ke ʻi he kamataʻanga talu pea mei he fakatupu e māmani ko eni. Pea ʻoku ke ʻi he lolotonga ni, pea ʻe pehē ai pē ʻa e ʻAfiona ʻo tuputupuʻa. Ko ʻemau fakafetaʻi ia he houa ko eni. Ko ʻemau ʻilo fakapapau ko koe ʻa homau takimuʻa. ʻOku kei malu ʻa hoʻo tauhi ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea mau anuanu ai ʻi he tāpuaki ʻo e fonongaʻanga ʻo e moʻui lolotonga ʻemau ʻi taimi. ʻAho ko eni ʻe ʻOtua, mau ʻunuʻunu mai ki he malumalu ʻo e fale tōlia ʻo e mamahi, ke mau fai ha lotu, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki naʻa ne moʻui ʻo fonongaʻi ʻa e vaʻa folau ʻo e fonongaʻanga ʻo taimi. Naʻa ne mamahiʻi ʻa e lotu moʻoni. Naʻa ne tauhi ki he fāmili. Naʻa ne pukepuke ʻa e fonua. Pea fai ai ʻa ʻene noʻo pea fononga mo ia ʻi taimi. Ka ko e ʻaho ni, kuo ke fiemaʻu ki he puleʻanga tapuhā ʻo e ʻAfiona. Pea neongo ʻoku lau ʻe he faʻahinga ʻo e tangata ko e fakamasiva kiate kimautolu he hala fononga. Lau he fāmili ko e fakapaea kiate kinautolu. Ka ki he ʻAfiona, ko e tāpuaki ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ʻemau fakafetaʻiʻanga ia he houa ko eni ʻe ʻOtua. Mālō ʻoku malu pea hao ʻa e taʻahine fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni, taʻahine ko Lupe Pauʻu, pea mo e Fuifuilupe ʻo loto palasi. Kei tāpuekina ke ʻoange ki ai ha ivi lahi mo ha mālohi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku ʻiate ia. Mau lotu koeʻuhi ko Sefanaia Tuʻitavake, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fai tāpuekina hoʻo tamaioʻeiki, ka ʻoku tuʻu ko e ʻulumotuʻa ʻi he fāmili, he hala fononga ʻoku fai ʻi taimi. Mau lotu atu ʻEiki Laumālie ʻAfeitaulalo. Mau ʻi heni pea mo e kau taulaʻeiki, ʻa e ʻumaʻā ʻa e ngaahi kupu kotoa pē ʻo e fāmili, pea mo e maheni mo e kāinga, ke mau kaungā tengihia ʻa e taufa kuo tō he loto fale ni. Taumaiā ko ha ʻalu he toe ʻi ai ha foki mai. Ka ko e folau, ko e folau ki ʻitāniti. Ko ʻemau fakamoʻoni atu ia he ʻaho ko eni. Mālō siʻo kau ia ʻEiki Leti. ʻA e ʻumaʻā e toenga e fānau mo e fanga mokopuna. ʻEiki Laumālie, ko koe pē ia, ko koe ai pē ia. Folofola ʻoku mau fanongo ki ai, fai ʻa hono tūhulu ki he hala fononga ʻoku mau fou ai. Sio fakamamaʻu ki he takimuʻa, he ko koe ia Sīsū. ʻIlonga ha moʻui, ha fāmili, ha kāinga, ha siasi, ha fonua, te nau sio fakamamaʻu ki he takimuʻa. Uē, moʻoni e lau ʻa e ʻaposetolo, kuo nau hoko foʻou. He ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi heʻenau ngaahi moʻui. Fai tāpuekina, pea ke fakaivia ʻa hoʻo kaunanga. ʻEne ongo ʻa e toa ʻe Taufā, pea kuo ngāue ʻa loto Kolomotuʻa. Kae taumaiā ko e hala fononga naʻa ke tala ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e 70 taʻu pē, pea ka lau ʻo ʻova mei ai hongu. Ko e ongosia pē mo e muna he fonongaʻanga ʻo taimi. ʻEiki, Laumālie, ko homau fakahinohino ē kuo fakahā he folofola. Tuku ke mau piki atu ki ai. Tuku ke mau kau he fakapuepue. Ke mau ikuna ʻo hangē ko e lau ʻa e ʻaposetolo. ʻOku ʻikai ko ʻene lele ko ha lele noa pē pe ko e lele matangi. Tatau pē mo ʻene vaʻinga ʻoku fai. Ka ko e poini, ko e sio ki he takimuʻa ko koe Sīsū. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona, kūmuni ia. ʻOange ia ki he sētuata ʻo e kāingalotu, pea mo e kāingalotu ʻo Talaʻofa. Hoko atu ʻaki ʻenau fononga koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Naʻa ne mateakiʻi e fai fatongia. Naʻa ne poupou ki he meʻa kotoa pē ʻo e lotu. Koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻEiki Laumālie, hāʻele mai ho Laumālie tau fononga mo koe. Fakamāʻopoʻopo kimautolu. Ko e hā e toenga ʻo e fonongaʻanga, ʻo e fononga te mau fai, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Fakafaingamālieʻi e meʻa kotoa pē. Tuku ke takimuʻa ai ʻa e ʻAfiona ke kei muʻomuʻa he meʻa kotoa pē. ʻOatu ʻa ʻemau ngaahi moʻui vaivai ke meʻangāueʻaki neongo ʻemau taʻefeʻunga. ʻAfio ai pē ko ʻemau Tamai, nofo atu ko hoʻo fānau. Lotu ʻoku mau fai ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Himi te tau toe hiva ai, mou kātaki pē ʻo meʻa pē ʻi lalo. Ko e 594 e himi. 594. Siʻi nofo haohaoa ko hoku loto kuo toʻoa. ʻO hā masani mai ko e nofo taʻehailifia, kae fonu ʻi he fiefia, ko e fiefia ʻo langi. faingataʻahia, ʻikai ha kovi te u feia, ha holi taʻetaau, ko e ʻEiki te matākaua, hangē ko ʻĪnoke ʻi muʻa, ʻo feongoʻi maʻu. Veesi fakaʻosi. Ko e mālōlōʻanga ia naʻe lau ki ai ʻa e kau palōfita. Ko e langi ʻi māmani, ka ʻoku tuʻu moʻunga fau, ʻo faingataʻa ʻa e hake atu, ʻafē te u aʻu ki ai? Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoua naʻa hili, kae fai atu ai pē ki he taʻengata. ʻĒmeni. Tuku muʻa ke hūfanga atu he fatongia fakalaumālie ʻo e efiafi ko eni. Fakamamalu atu ai pea mo e fānau faʻē ko eni. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Langi, tau kakapa fau. Fakatapu ki he kau faifekau ʻo e potu siasi ko eni. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē mo e ngaahi maheni tau fakataha mai he efiafi ko eni. Fai ʻetau lotu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e taki fononga naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki ko eni. Fakaʻapaʻapa lahi ki he taʻahine ko eni, Tupepau. Tuku ho ʻafioʻanga, taloni naʻa ke pehē ai, ka ke lava mai koeʻuhi ko e faingataʻa ko eni hoko ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Tāpuaki ia kiate kimautolu. Lahi e kakai e fāmili kuo nau puli atu. Ko eni ʻoku ke meʻa mai he ʻaho ni, kau fokaʻi fāmili mei Tonga, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Neongo kuo mohe e tamaioʻeiki, ka ʻoku ou tui ko e pō ni ʻoku kata mai ʻo fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo meʻa mai ʻo fakalāngilangiʻi ʻa e motuʻa mālōlō ko eni. Fakatauange ki he ʻEiki ʻo ʻoatu ha ngaahi ʻaho mo ha ngaahi moʻui tolonga fuoloa, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia puleʻanga, kau ai mo e fāmili, mau lave ai he pō fakakoloa ko eni. Fakamālō atu ki he kau faifekau lotu, talu e hoko e faingataʻa ko eni, mo mou ʻaʻahi ʻo mau ki loto fale, fai e lotu, fakahinohino kimautolu ʻi he fononga faingataʻa ʻoku tau fai. Ka mo maama, matafi atu e poʻuli. Mahino kia kimautolu, ko e ʻOtua pē naʻa ne foaki, ko ia pē ʻoku ne toe toʻo. Fakamālō pē ki he ʻEiki e maʻu koloa. Tangata ko ē pea mo hono fatongia, fāmili mo e lotu. ʻAho ni, ʻoku ke fakafoki e koloa. Fakamālō pē maʻu koloa lelei. Fakamālō atu ki he siasi e fakafaingamālie ʻi he holo ko eni, ko e ʻapi ni. Fai ai e lotu fakamāvae ko eni mo e pekia. Ka ʻi ai ha lea moʻua, fakatau ake pē ki he ʻOtua, kae tāpuekina kimoutolu ʻi he potu siasi ko eni, ko e ngaahi fatongia kehekehe ʻi he fāmili mo e fonua pea mo e lotu ʻoku tau fai ai. Ka ʻi ai haʻatau tutuku he pō ni, ka meʻa atu e taʻahine, ia, nau mātuku atu mo kitautolu. Nau toki fakataha pē ʻa Foʻofoʻou ʻi he feituʻu kuo fai ki ai e fakamāvae pea mo e tamaioʻeiki. Te lea ka fakahoha kau tatau atu.